يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. نبي رب العالمين، الصادق الهادي الأمين، الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما. نبي رب العالمين، الصادق الهادي الأمين، الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما، للحق صار معلما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم. Ах, имам, ма хоза я-кх ер вай Макка. Вай дегаш хоттаденна да укхох. ХӀаьта вай синош хӀара шера укхаза хьакхача гӀерт-кх. Фу хет хьона? Сатохаш хинна хургвий хьогӀ Ӏабдул-МутӀалиб? Е веха хьайза хургва хьогӀ из? Йоккха сагото я цунга кхаьчар. Цун воӀ ва веннар. Из нийсденнад КаӀбат дохаде лаьрхӀа Абрахьа воагӀа аьнна хоам бенача хана. Сий долча Маккан тӀавар хала хиннадац Абрахьийна. ХӀана аьлча Ӏарбий шоайла бекъа а бенна, цунца тӀом бе уйла йолаш хиннабац. Из бахьан долаш моастагӀчунгара царна тӀакхаьчар доккха хӀама хиннад. Ва сийдола Абрахьа! Фу хиннад цига, Фадир? Ӏарбий ваьраш вайна тӀехьашкахьара тӀалатар кхер со. Е тӀехьашкахьара а, е хьалхашкахьара а Ӏарбашкара цхьаккха тӀеста тӀадоагӀаргдац хьона вайна. Тешаме дий хьа из, ва сийдола урхаз? ХӀанз сога дика ладувгӀалахь. Маккан бахархой тӀемахой бац хьона, уж базархой ба. А Йемане, ХӀимяре бахархой тӀаккха? Башхало яц царна юкъе. Ӏарбий вай бенаш тӀема кийча бац, тӀемахой бац уж ма яхий аз хьога. Вале, кхера везац хьона. Ва Ӏабдул-МутӀалиб! Къурайш тайпан нахи, царех мел хоттабеннараши вӀашагӀа а тийха, Абрахьайна духьал хӀана валац хьо? Шийна духьал баккха цхьаккха низ боацача боккхача бӀунца тӀавенав йоах вайна Абрахьа. Боккха ба ма шоана цун бар. Диккийча венна 60 эзар бохо ваьв цо шийца. Ийс пил а доаладаьд. Шоана фу де могаргда цун низа духьал? Даьла цӀа КаӀбат лорадергдолаш, нагахьа санна Ӏарбий вӀашагӀ ца кхете, вайна лаха могаргдоаца бала боссабар кхерам ба вайга Дала. Аз Даьлах дув буъ шоана, эзал нах ма бац вайна юкъе. Цхьабакъда вайна могаргдац цунна духьал довла. Абрахьай бӀун духьал баккха низ бац вай. ЛадувгӀал, ва ХӀимяра дахархой, цу Абрахьай бӀун тӀалатта деза вай, фуннагӀа мара ца хиларах. Вай шахьарашка уж хьачубоахе, вай кагийча берашта урсаш хьакха, вайх цхьаккха саг дийна вутаргвац цар, ва Зуннафар. Абрахьай бӀене цун пилаште духьал лата деза шоана вай. ТӀом бергба-кх вай цунца. Нагахьа санна уж берригаш Ӏарбий цхьа барт а баь вӀашагӀкхийтта хиннабаларе, Маккана тӀакхача мага хургдарий хьогӀ цу Ӏабрахьийна? Иштта хул-те массахана. Вай моастагӀа воашта тӀалаталехь, вай воаш да воашта барт ца кхетарца доккха зе. Бакъда къонахий, денал дараш боацаш дац вай уммат, ва са воша имам. Хьадагадохал, фу дир хьимьяр бахархоша Ӏабрахьай боккхача бӀун. КаӀбат тохаде шийна дагадехар чакхдаккхара духьа кийчам бе волавеннав Ӏабрахьа. Цу гӀулакха боккха бӀу кийчбаь хиннаб цо. МоастагӀчоа духьал увтта кийчлелаш, кӀантий! ХьатӀахьа! Я! Ӏабрахьайна духьал ший тӀемахошца араваьнна Зуннафар ийшав. Цун кара вахав из. Ӏабрахьа ше вувчахьа ваьлча, Зуннафара аьннад цунга: Ва урхаза ма велахь со. Дийна вола согара дукхагӀа пайда бала мег хьона. Мушаца дӀа а вийхкя, ву ца вужаш витав цо из. Нуфайла аьннад: Ва урхаза, аз Ӏарбий лаьтташта дӀатӀавугаргва хьо. Ӏа со дийна вите, сай шин веарца хьона мутӀахьа хургва со. ТӀаккха Ӏабрахьа из ву ца вужаш дийна витав из. Иштта къаьстад Ӏабрахьайна духьал тӀем тӀа баха хиннача Ӏарбий веараша. ХӀаравар ший веар кӀалхардаккха гӀертав уж. Из гӀулакх бахьан долаш уж берригаш а эшабе вӀаштӀехьадаларал совгӀа, Макка а ваха, Ӏабдул-МутӀалиба 200 инкал дӀалаьцай къизача Ӏабрахьас. Ӏарбий барт ца кхетар шийна бӀаргадайна децаре, шийна дагадехад аьнна чакхдоаккхаргдацар цо из. Тхо кинанах хьадаьнна веар да, Абрахьайна духьал латар духьа кийча а денна, тхоай гебагӀаш хьалъайдаьд оаха. Иштта Хьузайл веар а да. Царна духьал дола низ болаш дац вай. Ай, цар хьай инкалаш дӀайигачул тӀехьагӀа бутаргба Ӏа, ва Ӏабдул-МутӀалиб. Хьимярера хьо бита ва со. Абрахьас хьо волча вайтав со, ва Къурайш тайпан аьла. Фу дахьаш венав хьо? Тха урхаз йоах хьога. ТӀом бахьаш венав со шо долча. Духхьал уж шийна цӀа дохаде мара валац со. Тхо-м дац шуцара тӀом безаш. Е тхога низ а бац шуца цхьаккха тӀом бе. Вале соца Абрахьа волча. Ма гӀолахь цунца, Ӏабдул-МутӀалиб. Йистхинна хилац хьо, имам. Сенах лаьца хинна хургда Ӏабдул-МутӀалибаи Абрахьайни шиннен юкъе хинна къамаьл? Се уйлангахьа вахандаь, латтар со йист ца хулаш. Фу хинна хургдар Абрахьайна духьал Ӏарбий вӀашагӀкхийтта хинна баларе? Боккъала а вай дӀадувц из бӀарччарча ноахалашта. Вай уйлашца вай дӀадувцача хӀамах пайда эцаргболча ноахалашка. Ший боацача низаца Ӏабдул-МутӀалиб фу даь хургда боккхача низаца тӀавенача Ӏабрахьайна? Шоашка низ боацачар дунен доалмаш ду. Уж духхьал а дувхаш мутӀахьа хулаш ба. Цудухьа Ӏабрахьа цу хьала кулгалдеш хиннав. ХӀаьта Ӏабдул-МутӀалиба цунна денна жоп да ийшача саго луш дола жоп. Къурайш тайпан аьла Ӏабдул-МутӀалиб, хьавенав хьо волча? Хьачувейта Ӏа. Хьавале. Сай инкалаш езаш венав со урхаз. Инкалаш еза ях Ӏа? Оаш КаӀбат оалаш дола шун керттера деза Ӏелгас дохаде ма венавий со укх шун шахьаре. Хьай инкалаш езаш венав ях Ӏа сога? ХӀаа! Сай инкалаш я сона езараш. Сай доалахьа йола инкалаш я аз ювцараш. ХӀаьта Ӏелгац? Ӏелгац-м ший дас лорадергда. Ма тамашийна халкъ да-кх хьо. Шоана хьатӀадоагӀаш долча шун напагӀах шо хоададе, шугара лаьтташ хьадаха, оаш сий долаш лоархӀаш дола шун Ӏелгас дохаде ма венавий со, хӀаьта Ӏа хьай инкалаш ювц. Ва Хьубат, дӀайигийта цунга ший инкалаш. Мегаргда са хьамсара аьла. Шоай Ӏелгаца тӀабода никъ мукъа бац сона, аз дохадергда шун КаӀбат. Аз дохадергда шун КаӀбат. Мухьасир яхача атагӀа уж хьакхаьчача, Муздалифайнеи Минайнеи юкъе Нуфайл ибн Хьабиб хьавенав цига. Цар шоай пил Маккана дӀатӀа а дерзадаь дӀаоттадича, цунна дӀалерге а ваха, шортта аьннад цун сига. ХӀанз шортта лаьтта Ӏо а хай, юха тӀехьашка хьа а даьнна, хье хьаденача юха дӀадаха деза хьо, Махьмуд. Боккъала АллахӀа езаяьча шахьаре да хьо. Цо ший лерг дӀа ма хийцинге, шортта лаьтта Ӏохайнад пил. Лаьтта Ӏохайнад пил. Цхьаккха дича а КаӀбата дӀатӀадаха дагадоац цо. ХӀаьта кхыча оагӀорахьа цар из дӀа мел дерзадаьча хана, хьа а гӀетте, бухь билли додаш хиннад из. Цу хана Веза-Воккха волча Дала царна мичара даьхкар ховш доаца оалхазараш дӀалехка, цӀера ала боагӀаш дола кхерий ӀотӀалегадаьд Ӏабрахьа бухь. ХӀара оалхазаро кхоккха кхера бенаб цига. цаӀ зӀокарце, шиъ когашце. Из кхера сага ӀотӀабежача йоагаш дегӀацара маьженаш Ӏорегаш, шоайла когаш тӀабетташ, атбаьннаб уж бӀухой. ХӀаьта Абрахьа юха а вирза, велхаш веддав. ПӀелгий бухьаргашкара хьалйолаенна еррига дегӀа маьженаш Ӏорегаш хиннай цун. Из Йемене дӀакхаьчача хана цун керара дог хьаарадежад. Дала хӀалакваьв из. КаӀбатан из лорадеш вола ший Даьла ва. Хоастам ба хьона, тхо кхелла, тхо кхоабаш вола тха Даьла. Хийца шоай цӀеношка чудаха мара дезац шоана. Таханарча дийнахьа денз кхы саг гӀортаргвац КаӀбат дохаде. Чудаха мара дезац шоана, ва нах! ГӀадгӀолаш, кхы кхерам бац вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Таржам даь дӀаяздаьд «Безликие» яхача проекта дехарца.